Otak buru-buru. Jadi gitu lah, jalan-jalan ke kampung keramat, jangan mampir ke hutan jati. Ya, Pak. Ini ayo bersama rombongan datang dengan segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Waduh. Nah, dulu, Mas, yang namanya kampung di Jawa banyak ulama, banyak kiainya, Pak. Sembarangan, Pak. Jadi begini, Pak, kalau ini masuk penari, jangan dibetik-betik sama dahan-dahannya. Kalau abang datang kemari, ayo ingin tahu maksud dan tujuannya. Kasih tahu, boleh. Kasih tahu. Hah? Udah aja katanya. Ya. Kalian tadi WA. Oh, di WA. Iya. Gua kagak di WA. Jadi begini, Bang, Ya. ada siang, ada malam, ada bulan tentunya ada matahari. Iya, Pak. Ini bukan lantaran anak perawan yang dalam, belum tentu Bang Iqbal ada matahari. Oh, lantaran perawan datang kemari. Namanya siapa? Namanya, Ya, namanya Sania. Sania ada dua, Bang. Sania tukang sayur sama dengan ini. Ini Sania mana sih, Bang? Loh, Yang tukang sayur ada? Ada. Nah, yang mana yang mana? Nggak tahu. Bang, gua mau di tempat kawan terbang tinggi jangan didatang. Abang kemarin lantaran perawan emang di kampung abang sudah tahu yang cakep. Di kampung saya, apa di dalam? Oh, iya. Banyak. Foto-foto. Gua tahu yang paling ganteng yang Tegalur. Siapa? Bapak Ibu Jami. Pakai masker masih tahu gantengnya. Bang, Ya, bukan begini, Bang. Ya. Dulu ini jangan ditangkap, kalau ditangkap dia bakal mati. Apa nabrak? Bicara anak-anak orang sono, orang Tegalur banyak ya. Ya. Cuma yang ini doang yang katanya dari hati. Kita jangan pakai baju hati. Iya. Oh, jadi yang melekat di hati cuma ini doang. Iya, Bang. Bentar, Bang. Gak usah banyak tiktok, Bang. Iya, Bang. Jalan-jalan naik perahu, di jauh banyak yang busuk. Maksud? Ini jalan udah merasa jauh. Ini dah kita masuk. Ntar dulu, Bang. Hah? Ntar dulu ke sembarangan, Bang. Bang, ikan itu di pinggir empang, baik-baik kena uratnya, tidak renang udah gampang, tapi perlu syaratnya. Nih, ada syarat di kampung gua, Bang. Syaratnya apa syaratnya? Syarat itu, Pak. Pengen tahu syaratnya? Lu makan kaki. Lu gua jadi sana lu. Oke, ada syaratnya. Ada syaratnya. Kalau masuk bukan ada syaratnya. Ya, Bang, pertama Bang di jangan lupa sambal kecap. ya. Kalau emang itu yang abang mau sulit, apa syaratnya? Lu pengen tahu syaratnya, Bang? Boleh. Foto-foto KTP sama kakak. Ya, Ada nggak KTP? Ada. Oh, ada. yang dibantos. Bang, udah lu pinggir Tangerang, ngedipi mata nyari menantu, pasang kuping ke sana nih, ada tidak kuat menantu nih. Oh, yang berjejer. Bang. Jago semua. Jago. Oh, saya jago ya. Buset. Baik, baik. Nih, jago. Nah, ini dulu jago abang seperti Iya, Bang. Kalau abang ke keluarga jangan dilembung, Ya, tinggal pilih beliau bagus. Jangan katanya orang sekampung. Berani. Oh, kampung. Baik, aja berani. Orang sekampung. Mana jago? Eh, jago gua. Mana dulu? No. Ini. Mana? Eh. Jago kopi makan gua. Bang, ayam jago dari keramat, lah jagoan lu jelek amat. Yang ada di belakang kayu, aja. Ini jago gua. Ayo. Iya, masih beda. Ya, tahu. Bang, yang lain kayak anjing emang. Kan serigala di jalan. Bang, lu ngapain dari kemarin sampai sekarang, Bang? Gua mau ngajarin makan. Gua dulu di Pertandingan, Bang. Buset. Buset, weh. Lain baru orang bertengok tuh. Oh, jadi lu ngajarin di lapangan dulu pulang ini, Bang. Iya, Bang. Punya sebelah. Gua duduknya di ambal. Ambalan lu, bro. Gua duduknya di ubin. Ini aku bongkar. Gua sakit kamar. Gitu. Kamar nomor 1 lu. Ya, Bang. Bang, makan siang, makan di warteg emak gue yang di Jawa. Eh, abang kalau di Jawa, eh, masih tetap Jawa. Buset, udah mati, udah mati. Anaknya sembarangan, Bang. Jago gua dikasih bentek lu. Eh, Bang. Eh, jenis kandang Dulu gimana? apa tempatnya apa? Eh, sekarang jadi tempat pemancingan. Lalu kalau gua jawara pada nangkep ke jadi jawara kayak orang cacingan. Buset. Ini mah bukan cacingan, ini mah ulaan. Hei, bukan cacingan, banyak makan dengki sih. Dengki sembako, ikan berako. Bang, jangan mulu. Bang, berani sih mana? Eh, abang-abang kan pada jago. Kirain mainan, Bang. Kapan gua yakin? Ayo non keluarin. Ayo main keluarin gambar-gambaran. Iya. Tuh. Ya, alhamdulillah nih selama dia jago silat yang paling sendal kagak ada. Ya, Emang dia malingnya berdua. Boleh juga, Bang, permainan lu, Bang. Eh, Bang. Bangka mateng dimakan codot, semut hitam jangan lu matiin. Bang, lu mending jadi jawaranya baik bacot yang kita berkelahi buat begini. Oke. Stop, stop. Gue mau kasih jampe-jampe dulu nggak ada. Kuku rasanya madu meleleh kena air. Ini kalau begitu mau madu, meleleh silakan nyawa. Ada orang yang namanya. Ada orang tua kita. Ada orang tua kita, bapak cinta. Haji Mujamil. Tenang aja. Oh, Wah, Aci Kiber, Aci Kiber. Muka gue, Muka gue. Jember. Oh, Jember, Bang. Emang, ayo berangkat. Bocah mana? Orang ada payu. Musik, musik. Wayangan, wayangan. Itu bang. Masih banyak. Oh, masih banyak. Ya. Belum sampai kali. Mari sana. Ya. Nggak tahu. Mana lawannya? Mana lawannya? Jago kurus. Bang kenalin gua Bang Jali, orangnya ganteng, matanya jeli. Nih hari musuh kagak gua cari, kalau udah berantem pantangan gua lari. Jadi lu orangnya pantang lari, Bang. Iya, Punya pantang nih buat lu. dengerin. Malam-malam makan kuntel. Makannya ditemenin anak kecil. Emang bener nih kalau ganteng, nggak bisa yang pilih kecil. Bang tantang bintang di atas awan ada bintang, lu kalau punya mulut dan suka menantang, nanti gua masukin kepala lu ke dalam kutang. Kentang bang, iya pala lu. Pala lu. Jangan ada ngomongin kentang sih lu mah. Bantu nih bang. Ayo, cang, cang, cang. Belum ada jawaran nih, jangan semangat-semangat dulu. Ikan bawal, ikan teri. Dalam sih. Gua beli. Ya. Pelan-pelan. Musik bang. Musik. Ayo, Baru nih, angkatan cengkong, Bang. Ayo, tenang aja. Ya, pakai lagi. Pakai lagi. Baca pertanyaannya. Ayo, lanjut. Baca pertanyaannya begini-begini sini. Musik. Ayo. Iya. Kasih kembali ini aja. Gua ngambil leceh dari 200. Ayo. Jangan lupa tukar. Ini sekalian ke rumah. Anak, Ada, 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 ada. Mana masih ada? Ya, ya, ada. Masih ada. Ayo. Oh, Ya, enggak. Eh bang, Buset. Aliando. Lu kayak Bang Buyerang juga lu. Bang, kepiting dicabit kerang, kerangnya dibalik batu. Pasang kuping dan terang nih, kenalin gua jawara nomor 1. Oh, lu juara nomor 1. Betul bang. Yaudah bang, sekarang masuk baik bacot. Bang, pok ame-ame. Belalang kupu-kupu. Pok biar rame. Ini jago mau diaduk. Eh bang, jangan tenang aja Bang Yandi, Bang Yandi, Bang Yandi. Terus ah. Tenang, tenang, tenang aja. Bang Yandi, Bang Yandi. Ayo, ini namanya usaha. Langsung. Ya. Ya. Ini kita mampir. Iya. Awas, woi. Jangan deket-deket. Ayo, ayo bacot bang. Ayo, Bang. Kepala lu. Awas, bacot. Bacok pala headset nangis. Ih, sirip. Jadi pistol, ketahuan. Ya. Iya. Udah kalahin, Pak. Ya, ini mau digantung. Udah, ayo Bang, ambilin. Ya, hei. Nih. Belago kedot. Anak buahnya Haji Mujamil. Anak buahnya Bang Haji Mujamil, Bang. Mundur, mundur, jalannya mundur. Taruh belah di tengah sawah. Ini hari lebih baik mundur daripada hilang tanpa nyawa. Ada padi di makan kita. Artinya, Bang Yandi yang weh. Oh, lu jagonya bang. Aku bang jalan-jalan ke pasar Rebo, jangan lupa membeli kado. Eh begini dibilang jago mendingan suruh pulang ngangon kebo. Hei, berapa dalam kau bisa gua lempar? Berani gua lempar tali sama jalannya. Terus? Berapa banyak lu punya pekekas di pinggang berani bakal buat tukar sama jiwa raga. Eh bang, Isai, masalah ilmu gua jangan tanya. Nih ilmu tak peduli. Raja musik, rawa rotek, rawa lele, rawa terong, rawa bayam. Lu yang mundur. Kemana? Lu yang mundur. Gak bakalan gua mundur. Yang mundur, belum dibayar. Mundur. Lalu banyak orang. Ingat. Namanya ibadah. Ya. Bang, dengerin deh, ini langsung, Bang. Oh, saya dengerin kok. Beli gigi di kenapa? Ya. Pulangnya kita kayak itu. Banyak. Lebih baik abang ada gigi. Ya. Rombongan aja bang masuk. Oh, saya masuk aja. Ah, pikir, nggak apa-apa. Tunggu sini, sini. Udah habis kan? Oke. Bang, kalau udah larang, beli sana dulu. Pakai kasih satu. Kalau kau berdua sampai masuk, nih. Anaknya kayak ada orang. Ambil nomor satu. Potong pecah. Iya, nih. Balik. Masuk, naik. Potong pecah. Jalan-jalan di rawa. Kurang tahu bagaimana. Ya. Terus terus pegang sebenarnya. Oh, tadi banyak. Mobil ketinggalan, Bang. Bang, tukang tahu yang beruntung tinggal di mana? Kalau abang pengen tahu, saya bikin Masuk ke YouTube. Udah lu kasih tahu. Tempe. Tempe. Ayo, nah, udah, nah. Bukan Lah, hebat tukang nih, Rambo. tempe. Belum. Ya. Udah. Kemana balik nih, Bang? Udah, terus sih. Balik. Musik. Oh. Ini baru nih. Nah. Oh, udah. Ajak aja lu. Udah cukup, segitu aja. Udah, ntar jadi nyontek. Yuk, Ya. pergi bermain aja. Ya. Banyak-banyak kok. Udah panas nih. Ayo, yo. Ya. Lu aja lihat ya, udah permainan. Ayo, dong, Ya. Ya. Kamu tangannya apa? Saya apa? Ya. Udah. Oh. Kalah kita kalah. Ya, gimana? Waduh, luar biasa jago abang dari Tegal Singa Pedawa ya. Nah, iya. Ya, ini mantap. Masih buat udah ngasih saweran buat ke rombongan Sanggar. Bang Ibu Jamil, Bang Yani, semua rombongan beta dari makasih biar berapa cukup banyak. Ayo, pantun, Bang. Ya, Habis hari Senin, hari Selasa. Ya. Ini sekarang hari pengantin, kalau baru Belanda. ini enak. Ya, sekarang begini Bang. Tangga bukan tolong tangga tangga di sini Bapak Ibu dari saya bangga beribu bangga nih masih yang cari. Alhamdulillah. Kabupaten kami bisa masuk. Ya, Kenapa rumah? Ya.